Sadialah. Makasih, Pak. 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 Iya. Saya ke sini mau nanya, Pak. Ah, iyo, rancak bana mereka lah. Amuah dek jadi bini Uda? Amuah. Piak. Piak. Yo, Jo. Minumlah, Jo, dulu. Ini manih, Jo. Manih, samanih senyum Piak. Cubolah goreng Piak, Jo. Ajo habisan lah gorengnyo, awak ka lakang dulu beres-beres rumah. Jadi, Piak. Yo, bauntuang dapek rumah mode ko. Alah rancak, rajin lah lai. Deh. Bialah Ajo manyapu, Piak. Piak duduak ai lah. Lai ndak baa, Jo? Ndak baa doh. Ajo. Piak ka pasa dulu. Pasa? Iyo, minta pitih. Ndak baolah sudah. Banyak-banyak ajo deh. Kasih, Ajo. Piak. Iyo, Jo. Ajo biko mungkin ndak di rumah doh, masalahnyo barote bagagak ajo dagang, jadi Ajo mungkin ka situ. Oh, jadi, Bang. Beko Piak anta nasi deh. Jadi. Piak pai lo, Jo. Iyo, jan lupo minum kopi dak. Iyo, Jo. Jagat. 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 Yo. Lah, pai lai. Ade. Apo? Miak tu. Ah, tu kebun nan kawak kasian bini ko dah. Ade. Ya. Ah, tunggu sikit sebentar deh, ambo pun kena. Oh, untuk eh. Wah, sikit kan? Iya kan? Bisa kan? Bisa. Ayo, Haji, bisa untuk beli baju ayo rumah ko. Iya. Ah, ladang lu. Ah, ni juragan ni. Nan ladang lah weh, soko lah weh, jawi banyak lah. Ini cak lah eh. Ah, alhamdulillah, memang rasaki kini ko. Cuman samanjak iko lo lah mangko ka modeko kini ko. Tokak je. Ah, tokak rezeki. Lah, ka ladang awak tu. Agak jauh ya kan? Ah, itulah. Koko ko ditajak. Koko pado padi ko dipanen, sampai lo koko nan masak ko diambiak, tu kambia tu, tu iko agiahan lo. Tu awai lo koko ko sadonyo. Nan kini eh, kajo lo, bah. Oh, nan kini ko. Ah, kena koko ko je lah. Tu tajak siko lo deh. Dai. Ko bantuak-bantuak eh ko tahun bisuak bisa ni haji cak mah. Iyolah, ladang alhamdulillah, mereka untuk ya. Jawi tu lah banak lo, Dai. Yo. Jo. Jo. Yo. Dai. Yo. Bidadari den tibo deh ya. Minum lah, mungkin lantang wah. Iyo. Cengek lah. Ya. Makanlah, Doi. Ya. Kan? Ni kang dah. Ni, yo nak cangko ko bana ko ini baru ke. Ati dah ado santuang tu kang lai. Piak. Iyo, Jo. Piak tahu ndak, baa mangko pelangi tu satangah lingkaran? Ndak tahu, Piak, Jo. Karano satangah lai ado di mato Piak. Ajo tahu ndak? Ndak. Iya, sampai lah. Eh, apo, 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 apo tu? Ajo tahu ndak baa kok kulik Ajo itam bana? Dek kulik Upiak lah putiah. Kalau itam lo kulik Upiak, madarang lah anak awak bisa agaknyo. Lah, payuak dah. Pak. Pak. Eh, lah lewat ni, ndak kamari deh dah. Apo mantiak, Pak? Sampai mantiak, sampai mantiak, eh, dalam pagi dah sampai mantiak nang tanyo, nah, den sadang lasuah-lasuah mahayal, baru sampai mantiak, ndak ado rumah dah. Eh, alah, Pak. What's up, bro? Kami dari Yo Bule Channel. Jangan lupa like dan subscribe dan share dan bagikan.